Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama saya Nika Raffi dan ini teman-teman saya. Kita mau perjalanan kemana, guys? Jepara, guys. Oke. Sama sopir andalan kita, Ahmad Syafiq. Gimana kabarnya? Hei Syafiq, gimana kabarnya? Waduh, yang nyopir konsentrasi ya. Di depan macet, guys. Macet emang ada lampu merah, geng. Oke, di sana ada izin ya di belakang. Halo. Oke. Yang ayo ikut yuk. Follow. Oke. Follow siapa ya belum? Follow. Strat. Yalah. Jambul 181 ya, geng. Oke. Bersama izin Bajindul ya. Ini udah sampai di perempatan Majong. Mayong. Ada Habib Syah juga tadi. Ada Cak Non. Ma'rifat Syafaat ya. Oke, perjalanan masih jauh, kita lihat. Tujuannya kemana ini teman-teman tujuannya? Mau kemana kita? Ocean View. Ocean View. Ini pada belum pernah ke sana, makanya ini pengen ke sana bersama sopir andalan kita, Syafiq. Dia antara konsentrasi dan nahan pipis. Oke, nanti kita ketemu lagi. Nantikan selanjutnya ya, guys. Oke, selamat siang. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel... Oke teman-teman, kembali lagi sama saya. Sekarang saya ada di Ocean View Jepara. Di sini sangat ramai, pantai kolam renang, dan ini ada hiburan acara SID. Saya nggak berani ke sana karena panas. Di sini udaranya sangat enak sekali, pinggir pantai, dan di samping sini ada kolam renang. Ingin berenang bisa langsung bisa berenang. Oke, kita selanjutnya ya guys.